O le tusi Faamasino, o le mataupu muamua. Ua tau ia tu ele atua ia atoni piseka i lana mioleanga. Ua mavaele o tio Yosua. Ona fasili ai leo le whanaunga Israelu ia Yehova ua whape atu. Po aia mua o nā lua e sakana nā mo i matou. E tauma i lantou. Ua whetalai mai Yehova. E alua e iuta, whauta. Ua utui nā tule nuu ilo na lima. Ona whaiatua i leo iuta ia Simeona luna uso. Ia tāua e mau ilo utofi. Ina ia tātou tau masakana nā. Oa ufoi tāteo a e maoe ilo utofi. Ona la oa e ilea ma Simeona. Walua e fo iuta. Ona tuina atua ilea Yehova o sakana nā ma sa perisei o lantou lima. Wa latou fasia fo'i o latou I peseka. E se fulu afe o tangata. Wa latou maua fo'i atoni piseka I piseka. Na latou taua ilea maia. Wa latou fasia fo'i sakana nā ma sa perisei. Aua sola atoni piseka. Wa latou tudilo ia te ia ua maua. Ona latou tipi e se ai leo na lima matua mo na vai matua. Ona whaiani ai leo atoni piseka. E toa fitu ngā fulu tupu o tipi e se ina o latou lima matua mo latou vai matua. Na latou samu I lalo la ula o ai. E pei ona o whaia. E whape lava o na tauia mai au e le atua. Wa latou ave o ia I Yerusalema. O na oti le o ia I lea mea. Wa si fo I le taua e le whanaunga iuta I Yerusalema. Ma wa latou a ea. Wa latou fasia I le pelu. Ma latou susunuina le a ai le afi. Wa muli ane fo I wo I fo le whanaunga iuta e taua I le taua masakana nā. O e sa nonofo I le atu maunga. Ma le itu I tonga, ma le nuu maulalo. Wa alu fo iuta e tau masakana nā. O e sa nonofo I he perona. O Kiriata Arapa. O le ingole ana mua he perona. Wa latou fasia fo I o se sai. Ma ai mano. Ma tele mai. O nā alu atu leo I latou ai lea mea e tau mai sano nofo I Tiperi. O Kiriata Sapera. O le ingole ana mua o Tiperi. No whai atu leo ka lepo. O se na te fasia Kiriata Sapera. Ma e ai. O te avatu I ante I o a kesalo o a fafine fai ma nā vā. O nā e ai lea o tini elu le atali o Kinasa. O le uso I titi le o Kalepo. O nā watu ai lea I o a kesalo nā fafine I ante I e fai ma nā vā. Walu atu ia. O na whaoso ai lea o ia I ante ia. Na te ole atu I se whanua mailo na tamā. Walu I fo ia na I le asini. O na whai mai ai lea o Kalepo I ante ia. Se a ea lo manao. O na whai atu leo ia I ante ia. Ia ea lo whamai I ante au. Awana e avane I ante au le whanua I le itu I tonga. Ia e fo ai mai fo I mani vaipuna. O na avatu ai le Kalepo I ante I o vaipuna o ilunga atoa ma vaipuna o ilalo. O le whanau o le sakeni, o le tambale o le awa mose. Wa lato ua e nei le a aiopa ma whaatasi ma le whanau a iuta. I le vau iuta I lona itu I tonga o arata. Wa lato ua fo I manonofo whaatasi ma le nuu. O na ole o iuta ma Simeona lona uso. Wa lato ufasia sa kanana. E sa nonofo I se fata. Wa lato ufa umatia I lava. O na whai ngoa I le o le ngole a aio horema. Ua maua fo I iuta o kasa ma ona whanua. Ma se ke lona ma ona whanua. O e ke rona fo I ma ona whanua. Na ia I ova ia iuta. Wana tulia e sa nonofo I le maunga. Aua le tulia e sa nonofo I le vanu. Awasa ia te I la tūkari o tau apea. Ua latou whaatou I nā atua he perona mō Kalepo. Pe iona whai mai ai o Mose. Ua ia tulia fo I ai lea mea antali o anaki e tōtolu. Au sai e puse wono nofo Yerusalema. Ele turia I lantou e le whanau ngā Beniamina.
wana nofo fatasi o sa e puse ma le whanaunga a Peniamina i Jerusalema ua o mai i o na ponei. Ua e fo ile a ingo Iosefa i Peteli na ia te ilatou fo i o Iova. Na awina nisi ele a ingo Iosefa asi i Peteli o lusa o le ingole o le a aya na mua. Wailo atu e na lama o le tasita ngata ua sauma i le a ai. Na latou fai atu ai le i ate ia. Ina e whaasino mai i ante i mātou le ala i le a ai. O na mātou wanga le lei atu ai le i ate oi. Ua whaasino atu e ia i ate i latou le ala i le a ai. Na latou whasia i leo le a ai le pelo. O wa latou tu watu le tangata malona a inga umai o. Walu atu fo i le tangata le nu o saheti. O na whaia le e ia le a ai. Mana wha ingoa atu ai o lusa. O lona ingoa lea ua o mai i o na ponei. Ele i maua fo i e manase o Peteseana, antoa mo na whao a ai. O tangata fo i antoa mo na whao a ai. Ma eno nofo i toro antoa mo na whao a ai. O eno nofo fo i e pelamo, antoa mo na whao a ai. O eno nofo fo i me kito antoa mo na whao a ai. A ua whina usakana na eno nofo i lea no. O ina malosi o Israelu. O na tutongi e tua i leo taulanga i sakana na. Ai le i matuatu lia i latou. E le i tulia fo i e wharaima sakana na o eno nofo i Kasera. A wana nofo sakana na whaatasi ma i latou i Kasera. E le i tulia fo i e sepulona o eno nofo i Kiterona. O eno nofo fo i Naalolo. A wana nofo sakana na whaatasi ma i latou. Ma latou Faitaulanga mai. E le i tulia fo i Asera o eno nofo i Ako. O eno nofo fo i Saitonu. Ma e o i Ailava. Ma e o i Akasepa. Ma e o i Helipa. Ma e o i Afeka. Ma e o i Reopa. Au wana nofo sa Asera whaatasi ma sa kanana. O eno nofo i le nu. A wa latou le tulia i latou. E le i tulia fo i na whaatali o eno nofo i Petese Mesa. Ma eno nofo i Pete Anata. A wa latou no nofo whaatasi ma sa kanana. E wana nofo i le nu. O eno nofo i Petese Mesa. Ma Pete Anata. Wa Faitaulanga mai i ate i latou. O sa amori wa lantou te e atu le whanaunga tanu i ano nofo i le maua. A wana lantou le mawhawhai o na io ifo i latou i le vanu. A ua whina sa amori e no nofo i le maunga o Heresa i ailona masalapima. A ua lima malosi le ainga o Iosefa. Na latou Faitaulanga mai ai lea. O le tua o ifo i o sa amori e pau mai lea enga o Akarava i Sela. Ma ona tala atu i lunga.